Aksidente la iton nga paghigop ni im tatay siton nga gab-i, kay tungod san ungod na gud an kaya gutom. Ginikan ngani iton siya sa balay, wara na pamahaw. Kairo man ngay-an san gin-inagian ni tatay san pangasawa sa im nanay. Kay may iton sadto an pangasawa, kinahanglan gud kaupod an pagsakripisyo san lalaki. Ginsagot mo siya dayon, nanay? Kami sadto nga mga kadaragan-an, bisan kami naruruyag san lalaki, di gud kami dayon sadto nadaphag. Kay bisan la an pagkapot san kamot, diri gud kami sadto napakapot. Hikit-an ngani kami son san amo mga kag-anak, karasal gud iton dayon. Ah, mao kami iton sadto? Oo, mao kami iton sadto. Makakapot la san mga kamot kay kon magkakarasal na, di kan mayaon na sikreto sayod. Di kan kawat-kawat la liwat iton, di pwede nga mayon makakita. Ata kalamay pa. Ngan an mga sul-ot sadto, haglaba nga mga palda, diri pwede mahikit-an an mga bitiis. Yana man kag haglipot naman la nga haros makita na an tinibhangan san sarad. Ah, si nanay man. Kay kamo sadto, haglaba an iyo mga palda, kundi wara ka mga panty. Kami yana haglipot an sul-ot, kundi may na kami mga leggings, di kan may pa-panty. Bisan kay nababarato na an pagkita, kay haros waray na kam tinatago. Diretsohan na, nanay, an istorya. Di kan binalik pa ba si tatay, bisan harayo ngad sa iyo? Ay, oo gad, kay katiman niya paka-Texas ito an kahuna niya nga anok na nga gaway, inungod an kaya pagkaruyag sa ak. Iyo. San pagbalik niya, upod niya an kaya sangkay nga si Puluktong. Si Puluktong nahimunta mao an talagbagaw, di kan sugad na sini nahinabo. Maring kon pagbubut-on mo la nga ini si Buruto an imo magigin asawa. Tungod san kanya tangkod nga paghigugma sa im, ihahatag gud niya sa im an ngatanan. Magigin himyang an iyo kamutangan, kay hihimuon niya an ngatanan para gud la mapahalipay ka. Kon sa pangabuhi la, maring, sobra-sobra pa an mayaon ini an kara pamilya. Hagluag an tutuna, hagluag an kalubian, dara mo an kara kakarabuan. Ngan mayon ini sira tulo nga balay. Paano na makahaluagan an iyo tutuna? Pira ka parsela? 10 gad la ka parsela nam tuna. Sus, inga padi, naalo ka naman pagsumat san kamatuoran. Balitaw, maring, mayon ini sira 50 ka parsela. Sugad son kahaluagon an kara mga tutuna. Mao, pira man an bukas san iyo kalubian? Kay kada paglulukad namo, an bukas san tunga san ikaduha ka tunga, may manaon mga 10 ka yukot. Sus, inga padi, ginminusan mo naman. Asa gad, kay an bukas hiton nga tunga san ikaduha nga katunga, 20 ka yukot. Balitaw, pira man an iyo kakarabuan? 50 gad la nam kakarabuan, 20 an babayi, 15 man an lalaki, di kan 15 man lat nga mga nati. Kaawdonon sini nga padi nga, asa gad maring kay mayon sira 100 nga kakarabuan. Ata kay daramo gud ngay-an. Hala kay gin-iinubo ka naman. Nasamid gad la ak. Sus, inga padi, naalo ka naman pagsumat san kamatuoran. Asa gad kay may na inisyatibi, tikang la esto hingadi sa iyo san una.